Cheng nang matha ateng kam cheng ma jok che? 50-50, koson. 50. 50-50 ya. Good morning, guys. Welcome back to another vlog. Lasi non abang ke nijirpo abang pamo nangkok lo. Amat elongdim damsi nang puja lo. Non abang alangtum ne hem dung le le yo. Abu si do, hala ke. Amatsi non abang ke ne car chulai lo, non abang amat latum along dun lang pi lo. Satgaon malom an. Si, chalo. Oi da. Satgaon dam lo ma, Satgaon kam chok si da. Amat non ako bang hem si vangthu yo. Bang hem mane, ne bong hem lo. Malong hem. Amat non abang dang kam cheng ne chok chen chinine lo. Koson lo? Cheng nang matha ateng kam cheng ma jok che? 50-50, koson. 50. 50-50 ya. Mane si do dam lo, ephong test dam long lo amat. Yo, mane ining chekhang de ya lo. Dak si non ta damthupo. Non abang ke Kolonga market vangjo, abostu ke thoithe nangri. Thoithe chui pu. Amat non abang thoithe ta longle. Amat non abang hadak menduan si chedam bo. Sun bom le. Song menduan apal le li bo pulo. Tai song nangle rok li le yo. Yo song abang mendu along ni le chepareng met tan yo. Chepareng men bo ne ta no. Wo ho ho. Oh, phang ok. Nangke non abang ke ini sar le dak si. Eh yo. Pilok lang abang ke. Lang rong nang dei. Lang sam chunam dam lang rong. Bai song amendu nang juyat non abang ke dak ta ke dodor lo tomon komchet. Bang non abang ko damthupo. Non abang damthu abang ke netum Langnimson thu jui dam rongpo hala, nangtum theklongle ta hai debo yo. Lapu thu ke akimi lang amatsi Dongka along edom Langnimson thu paklang nangpo pulo. Anke laphan ta paklang damlo te Langnimso thu ke vanglemdet pulo ta. Langni um de alam abang ke. Lasi non abang ke Langnimso damnang. Let's go. Macha song. Bike ke ponpe lo di. Bike ponpe lo bo. Acha, acha, cholo ante. Non abang ke song a-bike abang ke daksi bau kok lo yo. Lasi non abang Langnimso damlang anke la ne car pen chako song man ta ponthupo, akom song mang chethon-thupo. So guys, non abang ke Langnimso si lo yo. Apong pen la nijirpo, mate ne korte lo. Tumi si velo mati. Amat alang abang ke lapu vangverve. Vangverve mane aphrang ke lapu si dodo he. Amatsi seta lapu apirthe vang long lang pi lo Langnimso asar la. Eson abang la le ho. Jongsi nangtum ne vlog lang ning samlo pulote like pitha, anpen jongsi kaike ne video akimi nangtum ne ka-upload pen kaita long phit phit ning pulote kelang aphan pulote subscribe non, subscribe lote kaita ne ka-upload loge loge ekdom nangtum notification longpo, nangtum kaita first first lang longpo. Lasi lalo. Anpen abang ke non abang ke ne channel 7K something up lo, anparke non laso aningkan 2020 kejut pen 10K le un-e ma lo. Dei, jongsi nangtum nangcherapdun pute le un-e he. Lasi la nangcherap no, pale rok nang. Let's see. Anpen non ke ne kaita non abang ke daily vlogs upload mati, lalo. Amatsi jongsi nangtum ne vlog non si first si theklong lang pulote lang tame, ne daily vlog upload arju ding ulo, hala he vlog ta lang tame. Lasi lang, if you find interesting, do subscribe, give a like. Good morning, guys. Another day, another vlog. Lasi non abang ke ne hem pen nangbarai lo yo, tovar beng si do. Non abang ke Vaisong nanghang. Vaisong abang konat ne longdim nangdun tha pu amat pu. Vaisong along damde aphrang. Non abang ke hala ne friend lo, jirpi lo, hala Serlibon along damlang la kethon ami pu. Mane alang abang hala ne DSLR nangji pu. Mane alang project pine do amat nangcherap-un tha pu ya lo. Amatsi non la thondampo Serlibon along. Anke la thondamde te Vaisong along dampo. Lasi. Chalo, start karte hain. Ne lam phirpo. Lam dolang. Jingno, jingno. Thank you, thank you, thank you. Song paning thumdamde pen non abang Hojai nanglelo, Hojai birthday si do yo. Song abang hala lo. Pini tiles si langpon tha. Song. Song e room along tiles si logai pu pusi tang. Ador son nai bang pon. Oh, ador son nai bang si pon. Hojai ekdom marketing tangthai lo, manon bang hotel along archu bi. Wan si tong na. So guys, apa mo Hojai pen non abang ke song hem nangle chelo yo, kalau ma. Anpar non abang ke Dak pen ako Dongka damthulang. Dongka eson soni akam dolang. Hala tangte si, ke song manang thun thupo, neli ta hem nangpo. Ya, so non abang ke song hem adung si dolo yo, apa mo Dongka dam pen ako vangthu-etlo. Lasi non abang ke song aphan drop dunpo, neli ta kelak lo yo. Mo pen mek jangmai lo, ne mek biri lo yo nanglang lo te. Amatsi non hem dampo ne dam yam rong thai lo song. Arve ta jangsir mati amat ekdom dome yo. Samdok. Hem dam pe chi-um dam he nangpo. Arve ta yam. Good evening, guys. Si apa mo hem nangle pen alomso rest lo. Rest mane ke rest ta, rest longle pin ason do, pine 10:15 bak si do, 10:15 minutes bak si do, alomso ilonglo, anpar nijir phone nangkok philo. Chingvai si nang alomso pu. Nangtum jongsi ne vlog regular nanglangdun pulote, parni sing alom ne hadak volleyball pathudun adim kachingvai dam do, non ta halaso akam abang si ako nanghang thulo. Nang sita non alang along damde ako, lapu rong akung damthu nanglang. Rong akung nijirpo atum vang ta ho, nangtheklongle ding onglo pu. Non alom ne athe kelo kelo lok si jui dam mati. Rong pen achar helo pike kali. Si hat pu dampo, late abang si hala nijirpo nanghang chingvai adim abang dampo. So, lasi kachingvai aphan ne apa mo vanglo, anke chingvai non jui-etlo yo, jirpo damthu-etlo. Lasi apa mo ako rong akung ne damji pu jirpo atum along damji pu la pine yo. Kim atum along si dam, amat kim aphan vanthudet. Apa mo ke dam bike pen si dam, amat ta arve jang duri lo, bike ulai lilo. Amat ta car si chevanthu. A car ta silencer problem do charo, ingreng cross do, pinap pinap dik si mar nangpo. Oh, la problem do. Lasi lalo, pini ke vlog ke la-anchotpo. Ingpen subscribe aphan te neri non. Ingpen like bi ba, jongsi lang ning dok pulote nang support dun. Lasi pini vlog la-anchotlo. Aning samlo po. So, good night. Good night. Bye bye.